V podstate on mi to prehral, ja som videl, že ten jeho to krídlo bolo pri ňom a ja som trošku mal tam priestor otvorený. Snažil som sa čo najďalej vojsť do pásma ku bráne a z toho vystreliť a v podstate tam sa mi zdá Marci clonil a to padlo okolo betónu, takže dôležitý gól, lebo sme v podstate mali veľký tlak, aj v druhej tretine sme nedali veľa šancí a to bol asi ten zlomový moment, keď sme udreli. No a ty přesilovky vypadají teď velice dobře, že je to pátá využitá přesilovka z těch tří zápasů, takže. Ano, tak v podstatě jsme si trošku sadli k tomu chalani s trenérmi a aj na tréninku jsme se tomu venovali, takže já si myslím, že to byl výsledok toho, co jsme cvičili. V podstatě ty góly jsou zasloužené a věřím, že to bude pokračovat. Je těžké to bylo udržet v tom závěru, že jo, hektickém, kdy Vítkovice měli 6-4, 5-4. Ano, tak v podstatě oni se dostali do toho tlaku po tom faule a my jsme se snažili čo nejjednoduše od nás ty puky vyhadzovat a dostat se von z pásma, tak se nám to darilo, Kvaky nás podržal, aj chalani v obraně, David Musil s Guntisom, oni tam blokovali perfektně, takže tam v podstatě nebyla ani jedna taká velká šance. Překvapilo vás, jak hrali disciplinovaně Vítkovice, že vlastně vyloučení měli až do třetí třetiny? Ano, hrali úporný hokej, velmi těžko si dovolím povedať, z těch troch zápasů asi nejťažší super náš a derby, diváci jedno s druhým, takže každý ten zápas chtěl vyhrát, dotáhnout do vítězného konca, to jsem rád za tři body. Martine, přesto Vítkovice se zřejmě hodně připravovali, protože, jak říká, nebyli vylučováni, ani moc nefoulovali a hlavně četli tu vaši hru celkem. Ano, tak v podstatě aj trenér nám vrával, že viděl tu vítkovického trenéra na zápase s Brnom, takže asi bol trošku pozrieť, čo hráme a ten hokej nám znepríjemňovali. Oni hrali úplne niečo nové, čo ešte zatiaľ asi nehrali tie založenia. Trošku na začiatku sme mali problém s tým, ale dali sme si poradu po prvej tretine, trenám povedal čo a jak a z toho momentu my sme prevzali iniciatívu a snažili sme sa dať tie goly. Co rozhodlo? Presilová hra. Presilová hra a ja si myslím, že ten faul bol zlomový aj pre nich, aj pre nás. My sme si hovorili po druhej tretine, že potrebujeme tú presilovku jednu a z toho skúsiť dať gól. A to sa nám podarilo a v podstate ten koniec sme udržali.